COVID-19 di DKI Jakarta mulai melonjakkan. Berdasarkan data pada bulan Juli, jumlah kasus COVID-19 di Jakarta bertambah 404 kasus. Selain di Jakarta, Presiden Jokowi juga menyoroti tingginya kasus COVID-19 di sejumlah provinsi Jawa Timur, Jawa Barat, Sulawesi Selatan, Jawa Tengah, Sumatera Utara, dan Papua. Presiden Jokowi melakukan tes pelacakan yang intensif di wilayah-wilayah tersebut. Banjir ini segera di lapangan karena kondisi di Jakarta laporan terakhir yang saya terima angka positif rate-nya melonjak dari 4 sampai 5 sekarang sudah 10,5%. Tolong betul-betul dijadikan perhatian. Peringanan juga disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan. Anies mengingatkan masyarakat Jakarta pada protokol kesehatan dan lingkungan sekitar. Anies juga berharap dapat menjalani pelonggaran yang diberikan secara bijak. Anies Baswedan bahkan mengancam akan kembali melakukan aktivitas di Jakarta jika kasus COVID-19 semakin bertambah. Dan pun tentunya kita harus menarik rem darurat. Jadi maka kita semua kembali dari rumah. Kegiatan perekonomian itu, kegiatan keagamaan itu, kegiatan sosial semua yang bila situasi ini positivity melonjak 2 kali lipat menjadi 10,5%. PSBB transisi yang akan berakhir tanggal 16 Juli. Selanjutnya Pemprov akan mengevaluasi apakah PSBB diperpanjang, dihindari, atau malah mencabut segala pelonggaran yang akan diberikan. Ini bukan channel Indonesia. Beragam peristiwa menarik terjadi saat hari pertama siswa masuk sekolah, mulai dari penerapan protokol kesehatan yang ketat bagi sekolah tatap muka langsung dan sederet persiapan yang dilakukan bagi sekolah via daring. Informasi selengkapnya kita